Muy buenos días, tardes o noches. Hoy nos encontramos aquí con una batidora abierta, ¿vale? Es una batidora de hasta poco endeblilla, ¿vale? Vale, bueno. Que me dio cliente que nos gustaba bien, ese ruido raro, y bueno, y ciertas rosas tenía, ¿no? Bueno, tiene 3 tornillos. Ahí está uno, dos, y entre todos esos cables está el tres. Bueno, y este es el resultado. Todos ellos tornillos están partidos. Entonces la batidora pues como que se ha comido su propio plástico. Aquí está plástico ahí molido. Bueno, lo que yo hice es que atravesé la carcasa, le puse un tornillo más largo y puse un taco de toda la pared que apretaba lo suficiente, ¿vale? Que el motor anda suave, ¿vale? Bueno, por este lado hay un tornillo y por aquí está el otro tornillo y ya lo rozaba, esto rozaba por todos lados, ¿vale? Ahí tiene ya lo que hay que limpiar un poquito y ya está. Bueno, el motivo por lo que no grabé eso, es como he reparado porque, bueno, eso era experimentar y bueno, y iba a ser muy largo y bueno, preséntame al final. Bueno, voy a enseñar algo. Aquí ingresa la luz de los dos dientes. Ahí están los cables del motor y el conmutador. ¿Vale? Tiene un ventilador para refrigerar el motor. Su bobinado. Fusibles, capacitores, escobilla. ¿Vale? Bueno, la voy a montar y os voy a enseñar el resultado. Bueno, ahí está conectada ya la batidora. Sigue el cable y ya el conmutador, pero no arranca porque eso tiene aquí el conmutador para que impida que funcione esto, ¿no? Bueno, es una interruptor interior. Me pongo el vaso, que de vidrio, le doy al motor. Como ven, funciona perfectamente. Bueno, esto ha sido todo por hoy. Esto ha sido un mini corto vídeo de una reparación, ¿vale? Fácil, ¿vale? Barata. Porque a mí no me ha costado nada arreglarla. Y bueno, aquí tapé la marca, ¿vale? Para que no veáis la marca, ¿vale? Para que no veáis la porquería de marca que es esta batidora, ¿vale? Pues no me he hecho la marca, ¿vale? Pero bueno, esto fue todo por hoy. Nos vemos en el próximo vídeo. Chao.